Ukrain sıñırcıları Beliz bayrağı altında yürgen gemini toqtattı. Yasaqqa baqmadan, gemi endi bir qaç kere işğal etilgen Qırım limanlarına kirgen edi. Bunı Ukraina Devlet sıñır hızmeti bildire. San Porfirios gemisini sıñır bekçileri tünü ukrain suvlarına toqtattı. Romaniyadan Yunanistanğa kete edi. Nizam qoruyıcılarını şaşmalatmaq içün geminiñ bayrağı ve serlevasını deñiştirdiler. Faqat yolunı unikal identifikatsionlarnıñ vastasınen taqip ettiler. Gemide tapılğan vesiqalarğa binaen, San Porfirios işğal etilgen ukrain yarımadasınıñ qapalı limanlarına kire edi. Kapitannıñ yardımcılarından biri Qırım limanlarına gemini eki kere kirsetken çetel vatandaşına memleket kirişi üç yılğa yasaq etildi. İşni prokuraturağa yolladılar.